Hnub no peb tuaj cog pob kws na, tuaj cog pob kws ntuj tsaug na, ntuj pos pos huab ua ntuj tsaug lawm. Tuaj cog pob kws ntuj tsaug tau pub qaib pub npua na phooj ywg leej txhua tus na. Cog pob kws na, leej twg nyob deb nyob ze tuaj nrog peb cog pob kws na hnub no na. Ntuj pos pos huab nag hmo los nag tas ces hnub no pos pos huab ua ntuj tsaug na hnub no na. Hnub no peb tus koob meej tuaj cog pob kws ntag na. Ntawm no yog ntawm peb cov qab liaj na, cov no tseem yog peb cov av liaj tab sis qhib tsis tau tas ua liaj na, muab ua tej pob kws xwb. Muab cog tas tso mam li tuaj ywg tshuaj rau cov nroj no na. Hlob, koj hais lus rau no. Nej cog pob kws los hlob? Hnub no peb cog pob kws os. Peb cog pob kws pub qaib pub npua lub ntuj tsaug saib puas tau tus puav nyuag qaib npua coj tua noj. Li ntawd mas. Cog tsis muaj los mam mus yuav los tu. Nej leej twg nyob deb nyob ze nrog saib peb tshooj YouTube na, peb hnub no peb tuaj cog pob kws. Cog pob kws lom zem kawg na, tab sis tsis muaj leej twg, peb tsev neeg xwb. Sab tim no yog Suav cov qub tsawb na yom, Suav muab tshem pov tseg tas lawm, Suav tsis ua lawm ces ua hav nroj xwb. Nplog muab ua vaj yuav kaw nyuj rau hauv no, tab sis muab txhos txhos ncej tas xwb, tsis tau xov hlau rau na. Ces tus me nyuam kwj deg no yog ib tug uas los ntawm peb ntug liaj na. Lub caij ntuj qhua qhuav tag tab sis lub caij ntuj nag no ces kuj yog los li no, sawv daws cov liaj nyob pem ces kuj los mus xaus tag rau lub kwj deg no. Tim no ua ib lub laj roob pos huab niab zoo nkauj kawg na. Peb teb chaws no toj roob hauv pes ntsuab xiab xiab, pos huab nti. Lub caij no ua caij ntuj tsaug lawm, lub 9 hlis 10 hlis ntuj ua caij ntuj tsaug. Kho siab khuav ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb Hmoob txoj kev ua noj ua haus, txoj kev khwv ua liaj ua teb, ces khwv tsis muaj chaw so li na. Khwv lub niaj dhau lub xyoo, ua yav tag ces ua yam tuaj xwb. Peb khwv khwv los haj tseem tsis tau noj qees, haj tseem tshaib nqhis qees thiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej cov nyob rau sab ntuj tim ub, yog nej pom tej me pob kws nplaum no, ntshe nej yuav nco txog lub neej, nej yuav nco txog lub neej yav tag los pem toj siab. Me pob kws nplaum, me pob kws nplaum daj rhuv rhuv, pob kws nplaum twb daj plhaub yuav zoo ntais noob na. Cov no yog cov cog lig tshaj plaws na. Yog nej nco txog tej me teb qab tsuas, tej me teb puag tim tej ntsaws hav, nas ncuav, nas txheeb, nas ciav noj pob kws ntshis dawb vog. Cov hluas tej zaum tsis nco lawm, tab sis nej cov laus tej zaum ntshe yuav nco peb lub neej qub qab tag los yav ntuj thaum ub peb sawv daws ua liaj ua teb. Lub caij no twb pib mus luaj teb yeeb, pib mus nplawm quav pob kws, yuav khawb teb yeeb lawm na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Sawv daws twb pib ua teb yeeb zom zaws, tab sis peb los nyob rau nruab tiag lawm ces Peb tsuas yog cog me ntsis pob kws txhia laj txhia xwm ua liaj ua teb xwb, peb tsis ua teb yeeb lawm na. Pem tej roob pos huab niab, yog lub caij no mus pem toj siab mus ua yeeb ntshe me nas noog quaj zom zaws tim tej, pos huab niab cua tuaj ntxiag no no, sawv ntxov tsees me huab pw hav dawb paug puag nram tej kwj ha, ntshe kho siab khuav. Ho ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab los ntsib nej sawv daws li no. Es hnub no peb tuaj cog pob kws ntawm no, ces thiaj li muab daim video no thaij tso rau YouTube rau nej sawv daws tau saib, nej sawv daws tau pom na, hais tias peb txoj kev ua liaj ua teb, peb txoj kev khwv nyob rau sab ntuj qub qab no zoo li cas rau li cas, thiab ib tsoom phooj ywg nyob rau ib teb ib chaw no seb nej teb nej chaw nej ho ua dab tsi los lub caij no. Peb ces twb tshav tshav ntuj, peb nyuam qhuav ua liaj tas tsis ntev no xwb ces peb cov liaj nyuam qhuav zoo zoo ntsuab xiab zoo li no xwb na. Peb nyuam qhuav luaj cov teb pob kws no, cog me ntsis pob kws tau pub qaib pub npua tej xwb. Es nyob zoo los ntsib nej sawv daws li no xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb mam ho sib ntsib dua rau lwm daim lossis yog lwm zaj na.